But please, if you are new member in this platform, do all your effort to subscribe in this channel. Please, ali niŋ ali baadiŋmaa lemu, Mr Ten Kobo. Please subscribe in this channel, I beg you. Nati B. Well, hi guys, it's your boy Nati B. I'm back again with another new video. If you are new here, don't forget to subscribe to my YouTube channel. People, log on to Bayaya Nati B, unu done know. YouTube, you know, and subscribe straight. Seexoo, ɲininkaaroo be n bulu de, musoo miŋ ye a loŋ ko a be futuwo la, anduŋ fanaŋ a niŋ a kee maŋ tara ɲoo kaŋ, i be jamfariŋ ɲoo la. A kee be taama dulaa, ate be suwo kono. Wo a kee be suwo kono, ate be taama dulaa. Wo la kuwo la miiraloo le ka n jaahali. Musoo miŋ ye a loŋ ko a kee faamata a la ka tambi karinaalu la, faamoo le wo jamfata. A jamaa jamaa a maŋ ke feeyaalaa ti, i kuurantoo ka siyaa le. Fo i naa ke boori siifaa minnaalu ti. Kuma la sutiyaa kandi, i ko fo a si ke boori siifaa minnaa ti fanaŋ. Bari booroo doo fanaŋ bi jee, doolu ka a fo niŋ i ye a maa fanaŋ, wo i ye a miŋ fanaŋ, wo niŋ feeyaa ka lafi la sutiyaa la ɲoo la le de. Musukundaa, puru ŋa ɲoo karandi baake de. Aduŋ boori siifaa doolu be jee, wolu yuusoo niŋ feeyaa bee mu kiliŋo le ti. Seexoo, niŋ ite ko boori siifaa doo bi jee, wo yuusoo, wo niŋ feeyaa lafi la kaaɲaŋ na le. Woto wo lemu boori siifaa ɲaadii le ti foloo, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a yuusi, i ka a niŋ feeyaa mulunta ɲoo yaa, atolu la koroosili ɲaato? Muŋ be ko katabaa, muŋ ka wo yuusi, ka i faŋ futuu a la. I ye a je le, i ka kewo la feeling soto wo to, ka tambi kewo faŋo la. Bari jamaa fanaŋ ka a miira, komi minnu be jamfa jaŋ futuwo la fanaŋ, wolu le fanaŋ ka tu tabaa maa la. Bari fanaŋ n be i ɲininkaa la tabaa la kuwo la de. Miŋ ye a loŋ ko i be futuwo kono, i maŋ tara futuwo kono, aniŋ fanaŋ i be dindiŋyaa la, i ka a maa. Wolu fanaŋ na kuwo be ɲaadii le fanaŋ? Tabaa munkoo yuusoo bee mu jeenoo le ti. Moo wo moo ka tabaa munkoo yuusi musu kundaa to, a loŋ ko i be jeenoo le la, i be feeyaa le la. Tabaa la kuwo, n pareeta jee le kotenke. Ɲininkaari fulanjaŋo miŋ miŋ ti, ka boori kesoo taa, ka boori kesoo miŋ, miŋ ye a loŋ ko a be niidiyaa faa la i baloo fanaŋ kono. Ite wo fanaŋ na kuwo la saratoo je ɲaadii le? I ye taa boori kese taa muŋ ti a loŋ ko a be i la niidiyaa faa la i baloo kono, jeenoo lem, feeyaa lem. Bari muŋ ne la daliiloo ti, aniŋ fanaŋ muŋ daliili le bi jee fanaŋ, miŋ ye a tinna i ko jeenoo le? Kaatu niidiyaa ɲiŋ Ala ye a ke ibtilaa le ti ite ye, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Puru ka a jiibee jeŋ be sila la Ala la. Silandiŋ kuu buka ite meŋ mandi, muŋ si i silandi Ala la, muŋ na nafaa le be a la? Wo le ye a tinna a te daa la i ye boori kese fanaŋ miŋ, waraŋ i ye injectionoo taa, muŋ ti a loŋ ko a be i la sexual feeling ɲiŋ, a be a faa la i baloo kono, i ka a fo ko nte wo dahata le, hani n kee sanji 10 ke jee n na kuu te jee, i be feeyaa le la luŋ wo luŋ. Kaatu i ye diyaamu faa i baloo kono, niidiyaa ɲiŋ, Ala le ye a ke i baloo kono, Ala batoo le mu puru i ye i faŋ control a. Sheikh Chebul, n be lafiriŋ ka i ɲininkaa dulaa kiliŋ ne la de. Faani koyoo, Mandinkoolu ka a fo miŋ ye dunkaŋo, doolu be a fo la a ye faani koyoo. N be lafiriŋ ka a kuwo ɲininkaa fanaŋ. Because a la questionoo bi naa kaŋ nte fanaŋ kaŋ. Why, man? Niŋ miŋ wo miŋ naata naŋ kaŋ miŋ ye moolu kumpa, fo n fanaŋ si a ɲininkaa. Bari faani koyoo, ate la saratoo be ɲaadii le, faani koyoo? Niŋ i ye sunkutundiŋo dundi a kee kaŋ, niŋ a ɲoolu ye loo jana, i ko n ka faanoo le batu, faani koyoo. A ye futuu jamaa jijaa. Niŋ a ɲoolu buka tuluŋ wo faanoo la. Doolu ka a fo le aadoo lem, bari doolu ka a miira a niŋ diinoo la siloo le taata. N be lafiriŋ i ye jee seneyandi moolu ma baake de, because moolu le n ɲininkaa, fo n fanaŋ si a kuwo ɲiŋ ɲininkaa baake de. N be muru la diinoo to, fo n na aadoo a sonta a la fo a maŋ soŋ a la. Meeroo, niŋ n na diinoo ye a bayi, Sonko diinoo ye a bayi le, n bee le ɲaŋ na kaŋ meŋ na ŋa a bayi. Bari billaahi, moo wo moo balanta, kabiriŋ a ko ite ma feri ko diinoo maŋ soŋ a la, i balanta, a loŋ ko i be siloo le kaŋ miŋ ye a loŋ ko a dibita baake. Jaŋ seneyandi n ma baake ba, muŋ ne ye a tinna i ko a maarii be sila le kaŋ miŋ ye a loŋ ko a dibita baake? Because i ye diinoo niŋ aadoo le laa bari, i ye aadoo faŋo le taa, i ye a selendi diinoo kaŋ. Saayiŋ ŋa ɲoo konoto diyaa, niŋ a ye a tara n be ɲoo ɲininkaa la fanaŋ, muŋ ɲininkaari le be ite bulu, aniŋ fanaŋ muŋ example le be ite bulu, miŋ ye a loŋ ko a ye ite jaahali ɲiŋ kuwo fanaŋ kono? Saayiŋ ŋa ɲoo ɲininkaa, fo ɲiŋ aadoo ɲiŋ, i ye musoo dundi a kee kaŋ, fajiroo doroŋ moolu ye loo bundaa to i be batu la, i ko n naata faani koyoo le taa. I se meeroo le ti koyoo. Wolu le ka a fo n naata faani koyoo le taa. Faani koyoo de, fannaa doolu bi jee, aniŋ dulaa doolu bi jee fanaŋ, wolu ka a faralamaa le landi ite maarii kaŋ. Kewo kaŋ, i ye a faralamaa landi a kaŋ, musoo kaŋ, i ye a faralamaa landi a kaŋ. Woto i be a je la ko ɲiŋ aadoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a tara jaŋ, wo le mu ka faani koyoo kaniŋ, a fele a ye kuu jamaa tiɲaa, misilimiyaa naata a bayi. Doolu ka a fo wallaahi, niŋ faanoo maŋ naa ɲiŋ futuwo be baŋ na. Ŋa a je le doolu, a keta sababoo ti a banta. So ali a loŋ ko diinoo a powerful ta baake aadoo ti. Diinoo bota Ala le yaa. Wo le ye saŋo niŋ bankoo daa, wo le ye hadamadiŋolu niŋ jinoolu daa, ɲiŋ foɲo n ka muŋ neji ate la, ɲiŋ jiyo n ka muŋ miŋ, a bee bota Ala le yaa subhanahu wa ta'ala. Niŋ i ye wo sooki aadoo kamma, n silanta ko niŋ a ye i ɲafoo ite kana la. Woto diyaamoo ɲiŋ a maŋ ɲaŋ na siyaa la. N be muru la kotenke ka alifaalu tentu, ka alifaalu jayi. Ali ye a loŋ ko ntolu m buka aadoo kele. N si a seyiŋ kaŋ. Jaŋ n naata le ka ɲoo karandi de. N naata le fanaŋ, a maŋ ke n ɲaa ye kuwo miŋ je, n be wo le ɲininkaa la. Ŋa miŋ moyi, moolu la ɲininkaaroo miŋ fanaŋ naata naŋ moolu kaŋ. N ka kuwo doolu ɲininkaa fanaŋ. A buka ke ntolu fanaŋ ɲaa la de. Bari ɲininkaaroo le ka a sii ntolu fanaŋ ma jaŋ, ka moolu fanaŋ karandi, n ka n faŋ karandi fanaŋ. Haa, n na society kono fanaŋ, kuwo doolu fanaŋ ka ke jee fanaŋ. Doolu bi jee fanaŋ, lombaliyaa le ka a saabu. Doolu fanaŋ bi jee fanaŋ, i la karaŋo fanaŋ maŋ futa wo dulaa fanaŋ to. Wo le ye a tinna i ka kuwo doolu fanaŋ ke fanaŋ. Bari a beteyaata le waatoo doo fanaŋ bi jee, n ka ɲoo yaamari kuu kendoo la. Wo waatoo doo bi jee fanaŋ, feŋ ka naa naŋ ɲiŋ platformoo to, miŋ ye a loŋ ko n be karaŋ na a la.